Watino meseni koktisal sarigo e town bordowale asuk thaini BJP bodolni batainai Dr. Manik Sahani pirmungo Rajakor agulini laharo himbotok khlaika Asam hastini mantri okra Hemanto Biswa Sharma te West Bengal hastini BJP ojamajok Loket Chatterjee Manjaka hastini kwcham mantri okra Biplab Kumar Dev te BJP ni haste asuk phangjak Papia Dottono khoboi BJP ni kubun ojamaro Philchongbarini pirmungni bagui koktisal phungo hasteo phai sokpaijak Asam hastini mantri okra Hemanto Biswa Sharma aba haikeno hasteo phai sokpaijak West Bengal hastini BJP ojamajok Loket Chatterjee paithak phaising tongo hastini Kaibre Bidhan Sabha asuk thaio Philchongbarini pirmung Philchongbarini paithak pirmungni jorao bodolni batainai rokni pirmungo Bangkundiri Sibrinani baguino hasteo khoroksani yagolo khoroksa phai sokpaijak BJP bodolni star campaigner ro Hasteo phai sokpaikeno koktisal sarigo Watino mesenui e town bordowale asuk thaini BJP bodolni batainai Dr. Manik Sahani pirmungo Rajakor agulini laharo himbotok khlaika Asam hastini mantri okra Hemanto Biswa Sharma te West Bengal hastini BJP ojamajok Loket Chatterjee Manjaka hastini kwcham mantri okra Biplab Kumar Dev te BJP ni haste asuk phangjak Papia Dottono khoboi BJP ni kubun ojamaro asalo haste BJP tangnok bwskangni simi rally chengui Rajakor agulini dal bidal lahar kitingui khlai Jaka himbotok Bureau Report Chin Khorang